បាទជម្រាបសួរបាទអឺ gamer ទាំងឡាយបាទអឺដូចជា gamer នៅលើទូរស័ព្ទឬក៏ gamer នៅលើ PC អីបាទគឺមិនសំខាន់ទេសំខាន់គឺខ្ញុំលើកយក game នេះមួយយកមកប្រាប់ game នេះក៏យើងអាចលេងលើ PC ក៏បានដែរព្រោះយើងអាច set កម្មវិធីមួយដែលអាចលេងនៅលើ PC បានអូខេហើយ game នេះខ្ញុំគិតថាវាល្អហើយក៏គិតថាមានខ្មែរលេងច្រើនដែរហើយសម្រាប់ខ្ញុំគឺ game នេះខ្ញុំចូលចិត្តខ្ញុំចូលចិត្តលេងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកវីដេអូនោះមកគឺខ្ញុំចង់បញ្ចូលបង្ហាញពី skill ពី item VIP របៀបលេងមួយចំនួនដែលអ្នកខ្លះគាត់ទៅលេងហ្នឹងគាត់អត់សូវដឹងគាត់អាចលេងនឹងលេងខុសគាត់អាចនិយាយទៅគាត់អាចលេងទៅគាត់លេងទៅមុខគាត់អាចកាំងខ្វេះកាំងអីចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំលើកវីដេអូនេះមកយកមកបង្ហាញត្រួសខ្ញុំមកបង្ហាញទាំងអស់ហើយព្រោះខ្ញុំក៏អត់ដឹងអត់ទាន់ដឹងអស់ដែរបើតែខ្ញុំលេងខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំចូលចិត្ត game ហ្នឹងមែនតែខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងអស់ដែរអូខេឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញតាមដាប់ទៅចុះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបើកហ្គេមមកគឺវាចេញចឹងអូខេឥឡូវវាមាន server ច្រើនយើងនៅស្រុកខ្មែរយើងគឺយើងធ្វើអាស៊ីចឹងចូលអាស៊ីមកហើយអាស៊ីហ្នឹងវាមានច្រើនវាមាន6 10 server អូខេ server 16នេះគឺ server ទំចឹងតើ server នេះចេញបានដូចជាជិតថា2ខែចុះចេញបាន2ខែអូខេឥឡូវខ្ញុំចុចលើ server 16បន្ទាប់មកខ្ញុំត្រូវការបង្កើត accountត្រូវមាន account ហ្នឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំធម្មតាយើងអាច log in មួយ Facebook មួយ Google ក៏បានតែសម្រាប់ខ្ញុំអត់សូវចង់ពាក់ព័ន្ធមួយពួកនេះទេគឺខ្ញុំសាញ់ account Snail តែម្ដងអូខេឥឡូវខ្ញុំវាយឈ្មោះអូខេអូឈប់ sorry ខ្ញុំដាក់ password ប៉ុណ្ណេះចុះអូខេតោះខ្ញុំចុច start គេអូខេឥឡូវខ្ញុំបង្កើតហើយហើយបាទអញ្ចឹងយើងថាចូលអូខេហើយក្នុងហ្គេមនេះគឺមានប៉ារហូតដល់ទៅ6ប៉ាហើយហ្គេមនេះហើយតាមខ្ញុំគិតយកលំនាំរឿងយកលំនាំពីរឿងយ៉ាងគូអារឿងទេវន្ត្រីបាសីស្នាហ្នឹងគេយកពីហ្នឹងមកតែនៅក្នុងដូចជាត្រូវក្នុងនោះមានស្កូឡាមាននិយាយទៅខ្ញុំអត់ច្បាស់ដែរតែគេនៅគេមានយានបាក់យានចិនមានអីផ្សេងតែក្នុងនេះគេមានស្កូឡាមានវ៉ានដឺមានអ៊ូតាំងមានរ៉ូយ៉ាល់ការ្ដមានអឺមៃមានសាលីមានថាងមិនមានបេងកេសេហើយក្នុងមួយបាក់វាមានចំណុចសំខាន់ចំណុច skill មួយដែលខ្លាំងផ្ទាល់ខ្លួនខុសខុសគ្នាអូខេអូទៅហោះស្កូឡាបាក់ហ្នឹងគឺគេប្រើជើង item វាអាវុធរបស់វាក៏គេគឺជើងនឹងដែរពេលតែពាក់ទៅគឺចូលជើងចូលដៃហើយ last skill វាគឺឈឺបាទ last skill ធាក់មក last skill ហ្នឹងគឺចង់បកាច់បាទហើយខ្ញុំនិយាយទៅជួបស្កូឡាម្ដងៗរៀងតាំងដែរពួកខាញ់ពួកខ្ញុំលេង Royal Guard អូខេនេះជាមួយ skill នេះហ្នឹង last ultimate របស់ស្កូឡាបាទធាក់នេះហ្នឹងមកធាក់ហ្នឹងគឺឈាមស៊ូមទៅពាក់កណ្ដាលហើយអាចនឹងដាច់ងាប់ហើយwipe critical ក៏ច្រើនដែរបាក់ហ្នឹងនិយាយទៅវាយឈឺតែក៏មិនសូវអត់សូវតានទេមកល្មមនិយាយទៅទូទៅហើយក្នុងមួយ hero ប្រុសហ្នឹងអាចមានប្រុសអាចមានក្មេងប្រុសនេះហៅក្មេងប្រុសអូខេ kid នេះក្មេងប្រុសអូខេនេះក្មេងស្រីតាមពិតទៅ hero ក្មេងប្រុសហើយនឹង hero មនុស្សធំហ្នឹងគឺ power គឺវាយអីអត្តា power អីគឺដូចគ្នាទាំងអស់អត់មានថាហើយរធំវាយឈឺជាងអត់អត់មានគិតចឹងអូខេអូខេឥឡូវចូលដល់ប៉ាក់វ៉ាន់ដឺប៉ាប៉ាក់វ៉ាន់ដឺគឺជាប៉ាក់មួយជាប៉ាក់បីសាចណាប៉ាក់ហ្នឹងប្រើប្លេតហើយស្គីលរបស់គាត់គឺកាប់លូតគ្រីតិខលច្រើនដូចគ្នានិយាយទៅកាប់លូតគ្រីតិខលច្រើនហ្មងភាគច្រើនគឺលោតហ្មងហើយលោតមិនមែនលោតតិចទេណាគឺលោតច្រើននិយាយទៅនិយាយមួយម៉ាត់ទៅគឺប៉ាក់ហ្នឹងកាប់ឈើហើយស៊ីដុំវាយដុំព្រោះ skill កបាត់ហ្នឹងឃើញស្រាប់ហើយមិញសាច់ធំហ្នឹងសាច់ធំហ្នឹងតែក៏គាត់វាយជិតទេកបាត់ហ្នឹងសាច់ធំហ្នឹងព្រោះកាន់កបាត់គឺវាយជិតទេនេះចាំមើលអូខេនេះសាច់វត់វត់វត់ហ្នឹងអាហ្នឹងកាត់សាច់ហ្មងតែហើយចំណុចមួយទៀតគឺគាត់រៀងវាយយឺតតិចវាមិនសូវយឺតហ្មងឯងលឿនជាងរយ៉ាល់ការហើយប៉ានេះគឺតាមខ្លាំងតាមខ្លាំងមែនតើ
Rồi xa ấy, thôi mà đang chỉ tu tới cứ viên tan rẻ vậy. Nếu bây giờ viên lan đó là về há viên miên men thon, bạc men thon mũi men thon đôi chỉ bờ bờ mũi nơi nông luôn. Nếu bây giờ viên ở nơi bây giờ bạn đang được chiêm sọ đọc phía đối. Nếu bây giờ cái phở rí đang cứ cái hậu rong. Nếu bây giờ rong bây giờ mình mì vay mau chẳng cứ chiêm lắng sự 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 vô mộng chiêm lắng sự sự bình vô mộng chẳng lo lại nhân mùi vì tức cặp chứa tan tiền bạn này. Ok, lời cho U Tăng biết. U Tăng đi. U Tăng đi, đừng xẻ bắt á. Mày đừng nó trễ gì, mày trễ trễ bay dư thế nè. Bay dư dư. Tại trừ bộ khăn ông nít ọt tế. Khăn ông nít tan đôi bạn, bạn nó cứ tan đôi bạn rồi chẳng. Hãy mình skill được khao bởi đi chiếm ọt đôi bạn rồi là chiếm ô tô. Bởi đã chiếm ra chiếm ô tô này ọt tế. Nếu như ai chọc bàn skill recovery chiêm bọc bạn nó cứ quạt đằng quạt vô vô mana vô mặt đấu chỉ chiêm ủ thì họ thả à lấy mana dương cái sập hiện rồi chiêm dương tẹt đập hiện rồi kêu bay nó sập đập hiện rồi dương ai đấu vô mana vô mặt đạn lớn tao mới vô chiêm đập hiện rồi đến giờ mà thưa chỉ mana mình chắc chiêm dương chờ chiêm môn mình ok là ủ thì họ thắp pel nhóm phong quay khi đang quay quay sẹp ta chiêm sao ta chết ngọt chết oi tay mà nay so chừng những đồ khoảnh mắt cứ chìm nhóm bình mỏng chìm nhóm mà nay nhóm phần mát cứ chìm nhóm phần năng được kia tay đập bên tay à chìm nhóm sao tít nhóm cứ đồ tơ mà nay bình chẳng mà nay nhóm tập đập thì ở chìm nhóm bài tập hiểu rồi chẳng á ai mùi tiết dương cái ai swap pi mà nay mà chìm được kia đấy dương ai swap tơ swap mà ở thằng ta chìm chìm nhóm sao chìm nhóm sao chừng giờ tơ mà nay giờ miệng ok dương ai đấu pi chìm mau mà nay được kia bàn này hay ưu tăng này cứ phở thay chi sword anh đang chỉ các bác cốt bạc bạc ưu tăng nó hay vay lươn á vay lươn mạnh tên ở đây này không chế chứ này cứ vay lươn hay quạt có miền mentor mùi được lẹ hả nạ nhưng phải thật mentor nó cứ chỉ bởi được bàn rồi chứ quạt miền bởi năng mối láng chiếm ô tô được bàn rồi quạt miền skill là khai của đi chiếm hay quạt miền skill láng chiếm ô tô được kia thì lo tay khó quạt cặp ở sơ chư đi bạn nè Royal Guard mà Royal Guard cứ chỉ bạn môi là tu tới cứ chơi chất lý mà cứ tới top player top ấy cứ bạn bạn là rơn ở Royal Guard đang đấy cứ sơ bộ này lên một thua rồi sai quạt vay bàn trái vay chứ hay xịt đồng tay thì tay hỏi thế ta kê mọi chết đã tuổi hay là bạn ấy cứ phải chơi kêu bài ở phần là super có chữ đấy, tại super quát cứ cái áo gì à, tại mình tí tế phải chỉ phần màn covid, tại phần màn khâu tế phủ và covid bàn du tiết là cho bạn miền này cái vai chuyện này thì hay bạn ấy là p đại dương vai nên là không bullying đấy, không có bullying nhưng mà toàn vậy phủ dương ở toàn đoàn năng thì ok, vậy tới bạn năng lõ thì chẳng đi chơi chuyện liền, hay mentor quát cứ lâu tiền khỏi. Ok, lấy chỗ ơ mấy rồi. Và ơ mấy dân đơn xe bắt ơ mấy là nông kèm chế ếch sport chiếm vài skill vài mình là mùi đấy. Bò hay phở sport nó không nói ở tết cứ phở đập bò đại cờ phở côn cơ bật tí. Và hay bạn ấy mèn thoi thế tán vài cơ sở hai đấy bạn mình ôm đi nhóm bị khá nhóm vài chứ này thế và rồi Royal Guard nên phải khác nhau vậy chứ thì thay vừa khóc nên tích cái đó cũng nhau vậy chứ nhưng mà sau vô bị skill bọc bạn này thì tại nhưng về để nhau vay thì mỗi nhóm đang gặp bạn cứ tàn thấy vay chưa được thì tại nhưng mà đang thay lỗi cứ khó em mà chứ nhưng mà đang làm phù chia sai nhận phù bạn nên nhưng mà đang sạc lên ok lấy mau sai lý và sai lý cứ phờ tập bò phờ tại tập bò thế anh miền được không đồ chế ấy ấy nha phờ đại phờ ấy thế thẻ ấy thế thế quạt phở star và phở star vay lương đội ưu tăng chứ vay lương đội ưu tăng hay có tàn này mình thôi thì tàn được cái này hay skill quạt có đội ở miền đây chờ nãy cứ ở miền ấy play còn skill quạt cứ thò mà ra tôi tới phở thò mà ra vậy tới là chia sẻ của bạn đấy nhưng mà đây là xong tốt bạn bờ thang mình đi vay lương chưa ưu tăng tại còn vài bàn chuyện thì tại còn mình skill muối ai bỏ bị chừng ai bán
mà đứa này trong ngày thì còn ai bọc bọc ba bốn năng tới thừa dương enemy năng stun còn ai đào bạn chụp là năng còn ai bảy bạn sợi bảy lươn break defense lươn được kia vậy tới lò được kia bạn ok đấy bạn trong khối và bạn trong khối này cứ bạn này bây giờ lên bị tập bóng tới cứ thì ông sư về lạc nào ông sư khăn của mình thì mình là món quay chư được cái này cái việc khó của chàng được cái này xịn đồng của đôi cái này hay mối tiết chẳng là vì sao bọc bạn nó cứ skill đại thay thay skill đại bị bạ rõ skill đại khăn khăn tại mà đó cứ support chỉ mối bạn nó tại mà đó phố xua support đại thay skill đại thay thay skill đại khăn khăn cứ prá đầy prá cần nạp đầy ok hay bạn này cứ phở đầy xem chẳng và sân chỉ lấy bạn ấy làm đó là về thống đúng mới làm đó là về nát rồi mua đầm pe là dương ai rồi skill là dương thay thay skill khang đang bán cứ mặt bạch tình đây rồi mua còn tình ấy mà bột thay mày thế và cứ tiền phở đại như là vậy hay skill bọc bạn nó cứ chờ mình đấy chờ ai mình tên ghế smoke nó lỏ smoke nó còn nhâm sài này ta là giải quay thì bán chết bị ok là nhâm bây giờ là hết trục trục nhâm tôi bắt đầu nhâm bây giờ mình đấy thì phải nhâm bây giờ này chia sai bây giờ skill khác hay team khác nhau mặt đằng ok nhóm sông tô muốn bạn ok lấy nhóm vừa được cho bạn mỗi đồng bay cho từ game những đồng bay nhóm phải vì được biết khoét thằng evil even even true true ok sau đây giờ làm even evil cái đồng chạy nó chạy mọt nó đi chạy tầm bạch này không không ok lấy nhóm giờ có tôi lấy ok lấy nhóm bay lại lên thấy ok chỗ lại không miền nặng nga miền đi ok nhưng chỗ ta không game này nè ok này kê phép trốn trốn à anh ấy dương bùng chi tụng máu nè mẹ mẹ dương ấy nè nè nì dương bùng chi tụng ok anh ấy chỉ là clock là sơn cái lô này cái đã lối màn màn phụ nó ok lấy dương châu đang game dương hải là những bị chỗ không game nó miền ấy khá đôi chia nơi chơi tới những bị chỗ đang bật lên mối lại event first top up ấy limit time đấy ok là những chơi hay game ấy cứ xuống lại khỏi những chơi lên à còn lại để mission rồi mối khoe lại cái hai là khoe chơi ta lên năng tới bị đột ta chuột ăn pc là dương thời chuột ở đây nó bạn đồ dài nè ok làm chụp đồ dài cả thì là ra này ok chết mà bò dưỡng cho mới được chẳng ok là nhưng mà toàn cho quay mê thế nhưng bây giờ hướng first top up chỉ mua năng bòn đó even shop hay năng limit time bòn đó ok là lấy nhưng bây giờ hướng first top up mới ok first top up năng mà này thả dừng top up tập bộ không game đi nhưng ai top up mà thì giờ có bạn này ní reverse đại dương first top up đại dương bạn ok dương đại tam bờ rìa dương bạn ní bạn bay này bạn bay à reverse ní bạn hay bạn clock thì bạn clock có bộ power đấy bộ hạt tạ bộ ấy chẳng tới ok nó first top up hay mũi tên profit king và profit king thì mình đại dương đã hạ số đô la hay không mở khó đã ban tại mà đòn tới profit king ưu thế ho lượt tìm mua nhóm đã hạ số đô la nhóm tụi tôi bán bốn đó bấm bốn chẳng tầm ốc nhóm bán bấm bốn bốn gold thì hàng ngày khói nhóm chọn đã hạ sắp biệt tiết ok đã hạ sắp biệt tiết bán tại bốn gold thế ốc bán bấm bốn gold như tiết thế kì lên ảo hả giới thích cái ảo để tập bốn thế ok hay bốn gold thì mình mẹ thay dựng đã bốn hay bán bấm bốn gold clear thế ốc thế cứ kì ảo 8 river tiền tiền ok kì tam kì ảo 8 level dân sống tục cho lòng river cái ai tam là về nhớ nè nè top up nè dương là về phải dương ăn phần đấy về phải phải ăn phần đấy là về sam ăn phần đấy về sam phải ăn phần đấy cùng phải ra bạt của ăn bạt thì dương lên đâu là về nữa dương vào màu mắt cướp bằng phần quan của bạn đó đại cái thèm mà dương ok nè first top up
តោះមក ranking ranking នេះយើងដឹងស្រាប់ហ្នឹងអត់អីអាហ្នឹងព្រោះអាហ្នឹងសម្រាប់គេលេង power អីធំអញ្ចឹងអូខេចូលប៉ុនណាប៉ុនណាអា monthly sign in នេះអាហ្នឹងសម្រាប់យើងattendant ដូចជា attendant យើងសញ្ញាអញ្ចឹងយើងទៅរៀនយើងទៅអីអញ្ចឹងណានៅពេលដែលយើងបើកយើងចុច sign in មកអូខេមកស្អែកយើងបើកមកយើង sign in ទៀតអូខេពួកយើង sign in រហូតទៅយើងបាន revert ក៏ច្រើនតាមហ្នឹងដែរអូខេ level reverseLevel reverse នេះតើយើងលេងដល់ level ប៉ុណ្ណាគឺគេឲ្យ level reverse ប៉ុណ្ណាអូខេ level 23ប៉ុណ្ណា20 23 25សិន reverse ហើយអូខេអាហ្នឹងអត់អីអាហ្នឹងខ្ញុំដឹងថាយើងឆាប់យល់មួយទៀត time online បាទក្នុងមួយ account យើងអាចទទួលបាន time online តែម្ដងទេនៅពេលដែលយើង claim ពួកនឹងអស់នេះ online នឹងអស់គឺលែងមាន time online ហ្នឹងគឺបាត់ឆឹងតែម្ដងអត់មានទេអូខេ show power pack power ក៏ដូចគ្នាដែរពេលដែល power យើងគ្រប់អស់ក៏យើង claim លេង claim បានតែម្ដងដូចគ្នាដែរអូខេអានោះខ្ញុំបញ្ចូលត្រួសត្រួសបន្តមក even tavern នេះគឺសម្រាប់យើងចូលផឹកស្រាយើងផឹកស្រាយើងហូបសាច់ claim សាច់ claim អីទៅយើងអាចឡើង power តាមនឹងដែរក្នុងមួយថ្ងៃយើងអាចផឹកបាន2ដងអញ្ចឹង power យើងផឹកម្ដងយើងអាចឡើងប៉ុណ្ណេះផឹកម្ដងយើងអាចឡើងប៉ុណ្ណេះអីចឹងណាតែនៅពេលដែលឆ្លងថ្ងៃគឺគេគឺយើងស្រក power មកដើមមួយ profit king ខ្ញុំបញ្ចូលហើយ pound shop នេះចាំ level 12ខ្ញុំបញ្ចូល worship នេះសម្រាប់តែយើងទៅទទួលកដោពីអ្នកដែល level ធំធំអ្នកដែលគេលក្ខណៈជាជាប់ rank ជាប់អីចឹងណានេះដូច sky area ranking គេសម្រាប់ជាប់ wide sky វាជាប់នេះ power ranking បាទបាទនេះថា power គាត់កប់ជាងគេយើងអាចទៅចុចយើងអាចចុច river មកទៅជួបហើយអូខេឥឡូវចុចមកអូខេអា worship ហ្នឹងមួយថ្ងៃបានម្ដងហ្នឹងក៏ល្អដែរអូខេឥឡូវខ្ញុំមកដល់ឡើងគាត់ហើយខ្ញុំចុច worship គប់ worship វាមាន2ទៀត1បាន hub goal ហើយនឹង sound goal 1 hub chat ហើយនឹង sound chat ហើយបាន vigor ចំនួន vigor medium បាន1ទៀតអី2សួរថាហេតុអីបានបៃតងថ្លៃជាងមាសបាទនៅក្នុងនេះ item ពណ៌មាសអនជាងពណ៌ចេពីពណ៌ក្រីច្រឡំពណ៌បៃតងបាទក្នុងនេះធម្មតាបើយើងមាន goal យើងយកនេះទៅតែសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែរយកទេខ្ញុំយកតែ worship for free បាទព្រោះអត់អស់អីទេអូខេយើងបាទមកហើយយើងយកសោនឹងចាក់យកហាប់មកមកឆាច់ចាក់បើមកបើឃើញបាន vigor មួយអូខេនឹងក៏យ៉ាងណាអត់ខានអូខេបន្តមកខ្ញុំចូល event មើលម្ដងទៀតបាទមិញយើងដល់ worship អូខេឥឡូវ daily login daily login នេះអាហ្នឹងយើង login មួយថ្ងៃបានប៉ុណ្ណេះ2ថ្ងៃបានប៉ុណ្ណេះដូច monthly ដូចគ្នាតែហ្នឹងយើងមិនអត់ត្រូវការយើង sign in គ្រាន់តែយើង login ចូលទៅបានអូខេ claim មកអូតោះ top up reward top up reward ហ្នឹងពេលដែលយើង top up 500 goal យើងបានប៉ុណ្ណេះ1000 goal យើងបានប៉ុណ្ណេះ2000 goal យើងបានប៉ុណ្ណេះអាហ្នឹងឆាប់យល់អត់មានបាក់ទេបន្តមក top up100 goal ហ្នឹងដូចគ្នាបាន reward ដូចគ្នាដូចលើមិញដែរគ្រាន់តែវាមាន2កន្លែងអូខេបន្តមក like and share បាទ like នេះបានន័យថាគេឲ្យយើង like page របស់ game ហ្នឹងគាត់យើងចុចចាំហើយយើងចុចមកវិញមកអូខេមិនបាច់តែ like ក៏បានផ្សេងចិត្តគាត់តែប៉ុណ្្នឹងវាបានបាទអូខេចុច confirm មកតែ like នេះបានតែម្ដងទេ account មួយគឺបានតែម្ដងគាត់ like មានទៀតហើយមួយទៀតគឺ share អូខេមួយថ្ងៃយើង share អាច share បានម្ដងនៅពេលដែល share ហើយយើងទទួលបាន vigor មួយ vigor ធំ vigor ហ្នឹងសម្រាប់ recovery vigor 20 recovery នៅពេលដែលយើង see វា recovery vigor 25ហើយសួរថា vigor ហ្នឹងអីគេតិចទៀតដឹងថា vigor ហ្នឹងអីគេ vigor សំខាន់អូខេឡើងចុច share ហិងយើងតិចអ៊ីនធឺណិតខ្ញុំអធិស្ឋានអូខេចុច pop upអូខេទទួលបានរីស៊ីវឥឡូវយើងមាន vigor 3ហើយបាទខ្ញុំអត់ទាន់ចុចទេ vigor នេះព្រោះដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងអាហ្នឹងសំខាន់អូខេឥឡូវអស់ហើយក្នុង event បាទហើយក្នុង shop ក៏អត់មានអីដែរតើយើងមានលុយយើងអីអាហ្នឹងតាំងហ្នឹងតើអូខេឥឡូវ limit time របស់ហ្នឹងបាទ limit time របស់ហ្នឹងវាមាន2កន្លែងវាមួយវាមានមួយ extra reward មួយទៀត super gift pack បាទ super gift pack ហ្នឹងសម្រាប់យើងយក goal យើងយកទៅ pay យើងយកទៅទិញ item បើអីស្រានេះគឺយើងគ្រាន់ណា free free យើងមិនបាច់បើកយើងមិនបាច់បើក hero យើងខាត់បើក hero គ្រាន់នឹងបានអូខេនៅពេលដែលខ្ញុំ
ចុច clear មកគឺបាន item នេះមួយ item នេះហាមលក់ដាច់ខាត frosty នេះគឺអត់គុំលក់បាទព្រោះ item នេះគឺល្អយើងទុកទៅ level ធំយើងដឹងថាមក level 20យើងដឹងអូខេបន្ទាប់ហ្នឹងចូល super gift pack នេះបាទ super gift pack នេះគឺសម្រាប់គេ discount ដូចគេនិយាយចឹង original price 4500តែឥឡូវគេលក់តែ300 gold ទេសម្រាប់បើយើងចង់យើងឆ្លាញ់យើងប៉ែតែគឺយើងអាចទិញបានអូខេគេលក់ item បាយតងបាទដែលខ្ញុំប្រាប់ថា item បាយតងគឺខ្លាំងបាទ item លក់គេលក់នេះគឺកប់ហើយ item នេះបាទធម្មតា high buy បាទហើយវាមាន set វាបាទឲ្យតែក្បាល high buy នេះគឺ set នៅពេលដែលយើងពាក់បាន3វាបុកប៉ុណ្ណេះយើងពាក់បាន5 item វាបុកឈាមប៉ុណ្ណេះពាក់បាន7 item វាបុកឈាមប៉ុណ្ណេះហើយនៅពេលដែលយើងពាក់បាន4 item វាបើកវា increase over skill damage by 2% បាទសួរថា over skill ហ្នឹងឯងគេបាទ over skill នេះគឺអាគេយើងវាយធម្មតានេះនៅពេលដែលយើងពាក់គ្រប់4 item ហ្នឹងវានឹងបុកអស់បាទហើយហើយវាយហ្នឹងគឺ item កប់ហើយហើយក៏មិនស្រួល up ដែរបាទតែពេលដែលយើង up ឡើង level 25 level អីហ្នឹងគឺតឹងណាស់បាទអូខេឥឡូវ bond ណាបានទៀតហើយដោយសារយើង online យូរហើយ confirm អូខេឥឡូវយើងខ្ញុំបញ្យល់អស់ហើយអត់មានអីទៀតទេខ្ញុំបន្តទៅធ្វើ quest អូឈប់ផ្លេចព្រាំ team fall fair នេះមួយទៀតបាទ team fall fair នេះបានន័យថាយើងប្រាយយើងស្ពះយើងអីចឹងយើងសងអីចឹងណានៅពេលដែលយើងចុចប្រាយទៅវាបានអាច team បានហើយ team ល្អឆេងសុចអាចបានហើយ team ល្អអីចឹងណាវាអាចចឹងបានអូខេនេះវាមាននីតិវិធី9ម៉ោងទីទៀតយើងអាចប្រាយម្ដងទៀតបានខាងនេះគឺជា goalខាងនេះល្អជាងខាងនេះព្រោះខាងនេះ silver ខាងនេះ gold អញ្ចឹង item នេះមួយដឹងល្អមកឲ្យតែយើងចុចប្រាយដឹងល្អមកតែខ្ញុំមិនដឹងថាបានអីតែដឹងបាន item មកដែរអននេះនៅល្អអានេះយកអាសាមើលដែរណាមួយថ្ងៃគេឲ្យយើងប្រាយ5ដងហ្នឹងស្រាប់ silver សម្រាប់នេះដូចជា2ថ្ងៃគេដឹងខ្ញុំអត់ច្បាស់ណាអូខេឥឡូវខ្ញុំបន្តការខ្វេសរបស់ខ្ញុំអូខេចុចខ្វេសโอเคแล้วที่จะอินเทอร์ชอปโอเคจุดดาวอ่ะ analog control pad to press the overt attack button to attack the target บาร์ over skill ไปไปโอเค nicely done ยิงมาเตียดมาโอเคชูบอลมาไว้ตึต่อมาเก็บครับเก็บอย่างเดียวเลยเนี่ยมีหัวเอาเพรียงวีดบล็อกสมาร์ทเมนบ้านนะฮะเปย์แต่เกมเสียจริงเสียจริงคือยิงไวโจเกะเธอชื่อจังมาเปย์แต่เกมเพรียงจังอยู่เสียจังคือยิงเผื่อเปรย์ฟิลที่หายเปรย์ดิฟันเกมยิงมุมใบเกี่ยวกับบอลมาเปย์แต่ยิงมุมใบคือเกมเตอร์เตอร์ប្រៃទៀតមកចាំមើលពេលគេរងតែយើងប្រៃអូខេរងឃើញយើងវាយចូល3ហ្នឹងតែពេលយើងប្រៃ1ហើយយើងវាយធម្មតាឃើញចូល20បាទខុសគ្នាពាក់កណ្ដាលអូខេបន្តទៀតហើយបាទតានេះតិចគុំច្រឡំមេប៉ាក់ស្មោកមែនទេក៏គាត់ចេះបាច់សម្បងโอเคควายมา This strong enemy cannot be defeated by brute force. เมนนี่จะหาดีเมจเมนกระปูหาบาสติเยอะควายถอมนะก็ติดใจอย่างนี่เกมเกบางสกิลรอยังมวยมาแล้วยังแพ้ครับเพอรี่เอ๊ะแต่เป็นเกมจบไม่ได้เยอะร้องเกวายเยอะอาจลองไปเหมือนกันกินมาเลยลองไปเลยโอเคเพอรี่จะมาโอเคกินลองไปតែដាច់ខាតកុំលេងគេវ៉ាគេប្រែគេប៉ុនយើងព្រើរីណាគេសើគេប្រែត្រូវយើងដាក់ចង់ហ្នឹងម៉ាំងសើនៅនឹងដូចខ្ញុំវាយមេនដូចវាយមេចោលបិទមុខមិញដូចគ្នាអូខេចុច confirm Please choose a random reward confirm
tap here to follow your quest automatically. Betray my brothers. Thôi nhưng lấy lời cùng tao mà phiên nhau mình khổ tình. Okay. Mà mình cho thằng này cho mà cái hát đấy là cái hero game mà cho là năng bạc. Còn mà mình chỉ mê bãi nữa, mà mình mê bãi. Tại power được nóng bạc nó cứ chờ như cái hero quạt nó cứ power chờ như cái nóng bạc. Chẳng hạn cái thời đại tăng rồi mà. Tại tam phật tới cái quạt mềm mềm bạc, mềm bạc mềm xên thì tại mềm bạc đang mà ba mà cho chẳng thế, mềm bạc còn là mềm sợ thà tao vay bạc ná hay chẳng thế, mềm sợ tao năng thế, ở mềm sợ mà cho chứ bỏ quạt mềm sợ tao cho, có mềm sợ tao bị chia bạc mẹ nó không bạc tao vay bạc ná ở đây, bạn đã đạt tăng thế bây giờ mà chạm nó tiết hero để cho nó, mà nó cứ power nó không bạc chờ những cái lẽ là không bạc khăng những cái tại cung chỉ lắm mà mê bại sẽ. This indicator shows the amount of raid press parry to gain rage faster. Cái vai có vùng lòng chi lòng ấy. Ok, mình tìm được đó những ban bài gì mình. Bài vô bài vô. Ok. Okay. Anh ấy ultimate bằng đây, hai đây, chuyện vô mà. Anh nó super đây, nhưng phải là super mình nhé. Bạn nó super. AP này thì chỉ over skill mà. Đôi giờ này chứ, over skill. Đã là hai vai mình nhé, kia phải thắp bộ. Thì kia thì make over skill là cứ bộ bay nhé. Over skill bộ bay nhé. Anh ấy cần thẻ môi. Tỏ mà anh ấy cho chứ, tỏ mà anh ấy có thẻ một tiết. Tiên mà chết anh ấy có vì skill mùi như mấy nắng skill mùi như mấy nắng ác cho bị đó. Cho lực đi mũi tiên mà chết cho lực đi bị có vì. Ok, ở đây thì chạm cho chứ mùi nó sụp phó. Cho chứ mùi nó sụp phó. Tóc mà rõ hùng lòng. Ok, là bê phở kia rộng bốc hình lòng. Thì chơi những kia mà ai rất sơ nó. Thì bay bởi vậy nên lưu khóa này. Nó ok, cảm thấy. Tap here to follow your quest automatically. Ok, thì quest tỏ. Heaven and earth, soon all will belong to me. I long to be free from the petty conflicts of this world, but they keep pulling me in. Kia cho vay mê thế này. I am here to teach you flying skills. Oh, anh kia bị điên nhưng load skill là hả? Jade slide would let you evade your enemies. Anh chưa slide skill chú chớ mà chú hay cho hay là để load bay tòng. Triple jump là load bay tòng. Flying sparrow will let you accelerate forward. Anh kia has flying sparrow. Sprint will give you a burst of speed. Nó về để cho skill họ nó chuốc vì rụt lườn. Ok, lên tay mới là chơi. Flying Jade's Chi Spirit. Lực lực tìm mối. Tìm bảy. Ok, nó về đây dân rốt rất là chơi chụp. Chơi nếp bì đó. Ok, chụp đây. Ok, hãy đem về đây dân chơi. Họ chẳng nhận chơi bì đó, vì chạy. Ok, nó về đây chơi chóp vừa đột lừa. Oh, ok. Chụp mê. Cái hai anh tem này, mấy tập thể mấy mối tôi nhá. Hello.
super wrong view super đây ngon hả ok confirm rồi. But it's time to improve your skill. But pay thank you all hiện bị your bị xoay your bị skill bao giờ không? Cultivate đi bạn này thả up, nhưng up skill. Nếu bây giờ chơi cultivate, all bạn nhưng up skill thằng off. Mình làm là level 4 nên mình là level 1 là level 4. Hay power 4 nói chuyện 4 nói thầy. Okay, just skip now. Nó bây xong tốt, nó không skill nên mình nhìn bị phép dễ mà. Này, weapon limit bạn là 2 đến weapon 1 tí damage for hit mà quay buồn đó được 100% hạ thì mình sẽ chẳng bạc mơ tàn năng tác ok ok là lời dùng tỏ tất tiết ok bọn nó bàn tiền này chắc. Heaven and earth, soon all will belong to the royal god. Okay, tới. Chuyện slow tí của nhóm bạn B. Và nhóm bạn mùi tiện đi. Đã ông là về chào. Và chắc nhìn slow. Where do you want to go? Nhưng em lấy là công tờ thì nhưng mà sao lấy là thủ sạp thì bố thủ sạp mình cả đáng our special brew is called Daughter's Wine which takes 30 years to make chuẩn lấy trẻ máu và chuẩn mẹ ok tới chiêng nè bạn cọp cạp bay tap here okay. Follow your quest automatically as day turns to night. Ôi tại nhóm lưu ta nên chứ không thích nhóm lực khơi ngài nhóm hiền lê ta bồn. Ok, yeah. Chồng hay à nè. À phép à hôn cơ chọc nó nơi miền miền màu lốt nó nắng lẹ nạ vì miền special. Ai thêm ấy lụt nó không nâng dẫn á. Tại vì mình bây cũng là bọc kì lại cả nàng kì bọc màu tạo bọc lệ đấy chẳng. Ok là khi lỗi cái nhầm quạt bàn mình. Bây giờ tay là nó dương vô lôi tinh rồi mà. Đã lôi tinh vô mà. Còn buồn nào bây giờ đi buồn đi á. À đi còn buồn đi á. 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 Ok. Sao là ai thì. Tại vì mày khó như lấy thỏng này. Nhưng mình được thọc áo gì không. Okay. What is happening here? Bạn skip chào đó. Bà lượng này mình tại cho bà mình xây ra một chú ý. Xây ra phần là Snow Sword này. Snow Sword nó cứ cặp chừ. Là skill cặp, cặp tròn chừ. Cặp tất cỏ hơi chừ này. Mà hay phải phải đó mà. Nó là skill bà quả. Đây cái hai rầy. Hai rầy. Nó có cái hai rầy. Em hai tà lạc kia lạc kia rồi khi xa xa dưới tù nhìn hai đây nó khi vươn một nhà là mình đã đặt ok chụp mê lời là nó lấy thế ok mê đó chọn chữ chọn chữ super và cặp nó nổi như vậy nó cặp được sợi vậy. Ok, là bài phạm. Ok, bà reform áo ấy bà. Reform nó cứ dựng bộ item. Ok, chọn nó reform bớt. Ok, auto slot đi bà. Đây thầy dựng auto ở bên này. Dựng đặt item lại chỗ mà tỏ nó chơi reform rồi đó.
วิทยาการเนี่ยดาร์คสโตนเนี่ยทอมน่าไปรีฟอร์สวิทยาการดาร์คสโตนหน่อยจังไม่รีฟอร์สเชิญไปผู้ไอทีมนี่จีไอทีมที่หรือว่าน้องไปเลยยืมเล่นจีที่ยังอาบานไอทีมกูผู้ไอทีมที่หรือว่ายังอาบไออาบอาบระเบิดบ้านนี่ระเบิดมุ้ยขึ้นระเบิดมุ้ยเราจังมาสั่งเกี่ยวกับเอายืมทัวร์รีฟอร์สยังรีฟอร์สตามบีให้รีฟอร์สตามมาดองกดมาคุณรีฟอร์สเชิญมาโอเคแล้วยังรีฟอร์สตามมาดองโอเคอะคลาสรีเวิร์ดนี่บ้านในการรีเวิร์ดโดยจีอาชิวเหมือนยังมาก็ไงมั้งมาเลยต่อจะติดมาโอเคพอพร้อมคล้อยมวยแต่โอเคพร้อมคล้อยมวยแค่นี้นะบ่าโอเคแล้วยิ้มส้มประจอบเกมนี้ทำได้จ้ะประจอบวิดีโอทำนะจำยิ้มลงไปหาวิดีโอนั่งต่อในวิดีโอคอยติดแล้วในยมยิงโยกได้ยมใจได้คลายคลายชุดคุณบ๊ายบายชุดในวิดีโอคอย